Дорооболорун. Акытыбет. Көрсүөдэх туттарааттыһыла. Вот, биһиги билигин Тбилиси историческай центрын аттыгар сылдьабыт. Крепость Нарикала, фуникулер, парк Рики, Старая Тбилиси, ол мост мира. Это били астааҥҥы промо-видеоны манна уһулбуппут. Вот, эппитин курдук икки нэдиэлэни быһа көрсүбэккэ сырыттыбыт. Ол бириэмэ иһигэр туох уларыйыылар киирбиттэрин, саҥа сыаллар-соруктар, былаан уларыйбыт тус суох тус. Ол туһунан сынан выпуск. Сонуннар. Бүтэһик, бүтэһик уонлаарыбыт. Кимээх биэһин туһун. Гамарджоба. Можно два, пожалуйста, лобиани? Да, конечно. Попить что-нибудь надо? Хочешь чуть-чуть подогреть? Да, надо подогреть. Үс лари барда, икки лобиани атластыбыт. Лобиани диэн, короче, лэппиэскэ хэп, иһигэр была фасоль. Курт мощно бар, минигеспа. Полтора лари стоит, полтора лари стоит ол бадар. Где-то от кисокковый. Маннык улахан, блин, көрдөрүө. Можно, пожалуйста, салфетки еще? Ага, спасибо. Мадлоба. Вот, go. Вау, вау. Бу биирэ Лера гене, биирэ миэнэ. Үс лари. Хэтте 15 сокковой. Вот. Так, билигин сонуннар дии. Биһиги уллаана өдөөкү курдук ровно нул ларины өлөрдүбүт. Биир ый буолла һэ, манна кэлбиппит онно биир да хачына өлөрө иликпит. Вот, бу икки неделя биһи сүтэ сылдьыбыппыт билсиһии нэдиэлэтэ диэххэ сөп, нэдиэлэлэрэ диэххэ. Тоҕо этэр була бу кэмҥэ биһиги уллаана бес деловой көрсүһүүнү оҥордубут, ол это уллаана үс фотограф, биир ювелир, кини реклама баҕарар уонна туох Алан, да, еще на же. Получается шесть. Ага. Осанан алта көрсүһүү оҥордубут. Ол онтон буллаана барда үчүгэй баайдык аастылар. Үс фотографы билэбит, если что, биһиттэн ыйытыластахтарына, өссө икки гиды билэбит уонна биир ювелиры билэбит. Это ювелир чисто реклама. Кини киниттэн буллаана типа оннук курдук буолуохтаах. Оо, эн хатта уһубуккунуй дииллэр, ха А, балар уһубуттар дииллэр. Оннук курдук уже сарафан радио барыахтаах. Вот. О, смотри, сними. Подними. Минисо намҥа Вот, осынан токудан көрдөххө наһааннык барыта куһаҕан буолбатах. Эпитин курдук алта көрсүһүү буолла, олортон буллаан все-таки иһин бир хаҥа проекттар бардылар, онтор манта диye курдук. Бу икки неделя иһигэр өссө биһиги Очень странные дела икки сезонун көрдүбүт. Өссө икки сезон туохха сылдьабыт. Теория большого взрыва. Ынырык элбэх киинэ көрдүбүт, ынырык элбэх мульчук көрдүбүт. В общем, ынырык продуктивный икки неделя ааста. Өссө, кстати, туох товарыһым Ника свадьбатын почти аҥарын монтируйдаатым. Вдохновение ыла-ыла идиот курдук ол иһин. А, көрүн. Типа не курдук, Ника сотору бэлэм буолуоҕа. Мен санаабар үһүс нэдиэлэҕитигэр, үһүс ыйгытыгар бэлэм буолуоҕа 25 числа. Вот. Толкуйдаан көрдөххө буллааны биһиги ынырык куһаҕан, куһаҕан буолба, большой сезон буолбатах, бу кэмҥэ буллааны барыта дьон бары свадебный сезонун хаптылар, туристическай сезонун хаппыттарын кэнниттэн биһиги өйтөн кэллибит сөп уонна хабыс саҥа дьоннор ким да билбэт биһиэхэ биһигини ким да эрэммэт туох дьону доверие суох булай лояльность син суох туох дьон эбитэ буоллар ин уонна маннык видео уһулубут маннык туох расценкабыт ынырык үрдүк эбит хэп ну в принципе толкуйдаан көрдөххө ноунейнарга үрдүк эбит хэп а так Дьокуускайга иһин уһуллахпыт ол онно нормально этэ вот ол иһин буллаана. Хайдаар интэриэһинэй баай туохха ситуация түбэһэммит дьааргы тахсан эрэбит. Так что, виды города. Так, бу икки нэдиэлэ иһигэр биһиги икки нэдиэлэ түмүгүнэн биһиги улаана үс заказтаахпыт. Ол хасын Москваттан кэлбит 11 класс оҕолоругар 2-3 мүнүүтэлээх видео уһулуохтаахпыт. Кинилэр Тбилиси Мсхета сылдьаллар. Вот, онтон өйүүн икки заказпыт билбэтим хантан кэлэллэрин биэс киһилээх группа бар хап кинилэргэ улаан чисто Тбилиси иһигэр старая Тбилиси иһигэр одноминутный инстаграмный видео уһулуохтаахпыт. Онтон үһүс заказпыт буоллаҕына имиджевай били туохпутугар ювелирбитигэр киниэхэ буллаана эмиэ одноминутный чисто портретный видео уопсайа ити үс заказ уопсайа тү сүрбэ лаары это где-то бачча курдук буолар ха в принципе былааммытын да хитиспэккэ хотя оннук хойутаат жестко хойутаан эрэбит гынан баран толкуйдаан көрдөххүнэ биһиги атын дойдуга биллибэт видеографтарбыт олох сезон барыта бүппүтүн кэнниттэн кэлэн маннык хаатар аҕыйах заказ булбуппут для начала үчүгэй дии саныыбын. Вот. Ким эрэ ыйыппыт этэ, типа заказтара хайдах булааты диye курдук. О, буллааны не туохтан онно ыарахана суох биһиги чисто Какие хэштеги были? Видеограф в Тбилиси, фотограф в Тбилиси, да, фотограф да, Грузия, да, свадьба видеограф в в Грузии. Тбилиси, фотограф Тбилиси, свадьбы в Грузии, туры в Грузии, не хэштегтарга киирэн баран компанияларга, фотографтарга, видеографтарга чисто элбэх сурук давай сотрудничать, давай сотрудничать диye курдука. Ол принцип больших цифр үлэлээбитэ. Төһө элбэх попытка, оччоннон элбэх вероятность заказ кэлэр диye курдук. Ну, в принципе, ну курдук. Онно толкуйдаан көрдөххө, биир ый иһигэр биһиги улаана Грузияттан, бу Тбилиситтэн ханна да тахха иликпит. Чисто тоққа Джори диэн сиргэ таххажыппыт, а так буллаана хаамый биллэр били Казбеги, ну, Мцхета асын барабыт, Сванетия, Кахетия, Боржоми, ынырык элбэх сир бар, хэп, дьигинэн. Уонна бары ынырык чугастар, чисто бары намга таххан киирээһин таххан кэлэр курдук где-то алта лари, уон лари инде кимэһээх биэһин проеһа нырыт чэпчэки гынан пока бара иликпит биһиги биһи аразики кобаҕа өлөрүөхпүтүн баарабыт заказ уһула уонна улаана таарыйа көрө таарыйа курдук ол иһин пока кэрийэ иликпит хассын мцхета барабыт вот уонна кстати Коджорияҕа видео уһулбуппут коптерынан чисто ону көрүөххүтүн сөп. Онон биһигини сүтэрбит дьон олох долгуйуман биһиги манна барбыт син биир видеобутун уһула туруохпут ханна да сүппэппит хэп просто билигин бу кэмҥэ биһиги видеоблогиннан дьарыктана сылдьыбыппыт эбит олар билигин биһиги аһыыр хаччыбыт уонна хакастарбыт суох буолуо ол иһин биһиги болҕомтобутун просто заказ көрдөөһүҥҥэ үлэҕэ уурбуппут уонна видеоблогинг элбэх күүһү ирдиир хэп уонна тем более мин анаан зарабатывайдааппын ол иһин былаана приоритет кыратык уларыйа түстэ вот билигин биһиги улахан сонуммут биир ый олордубут иһин анаан манаан сыана ханна чэпчэкитин ханна ыараханын ханна оправданный ыараханын ханна неоправданный ыараханын барытын иһин үөрэттибит сэп ол иһин былаана биһиги манна маннык биир улахан идея тиийдибит фото видео тур диэҥҥэ хэп Онно тиийэн эрэбит. Элбэх дьону кытары билистибит. Трансфер организуйдуохпутун сөп уже дьон баар. Чэпчэки сыанаҕа хоста булуохпутун сөп, чэпчэки сыанаҕа дьон баар. Вот биһиги оннуттан водителлэр бааллар диэки курдук хэп, ол водитель бэйэтэ фотограф диэки курдук. Ол иһин биһиги фото, видео тур туохтаан гида туга суох, ол анарааҥҥы бэйэтэ туох грузин, ол иһин былаана бэйэтэ эмиэ кэпсиэн сөп. Ол иһин неформальном видео авторский тур организуйдуохпутун сөп. Тем более манна өссө биир саха кыыс саха кыыһы бар хэп, кини эмиэ авторский турунан занимается гынан. Ол иһин былаана эһиги билэр дьонноох буоллаххытына, хаҥа дьылга манна кэлэн сынньаныан баҕалаах дьону, эбэтэр бэйэҕит оннук гыныаххытын баараат, биһиэхэ обращайся гыныаххытын сөп хэп, онтон аргыйдык надеюсь, ити биир улахан проект буолуоҕа дии саныыбын сөп. Бэйэтэ туспа сыаллаах-соруктаах, бэйэтэ туспа плюстардаах, минуһов, конечно. Вот. Так, онон доҕоттор атастар, туох вопростардааххытын барытын комментарийга ыйытар ыйытыылааххын, туох эмэ предложениелааххытын, тугу эрэ ыйытыылааххытын, вот, туох вопростаахтын барытын, туох баар вопростаргытын барытын комментарийга хаалларын, туох предложениелардааххытын эмиэ барытын комментарийга хаалларын, просто мээнэ комментируйдуохтун сөп, топка таххарын курдук, уоннаттан обязательно элбэх дьон көрөрүн курдук подпискаланын сөп, лайкта баттаан точнее, оннуттан атын видеолары көтүппэт курдук подпискаланын, онно чуораанчыгы баттаан чоҕуна эһиэхэ телефоҥҥутугар тэҥ гыныаҕа, оннуттан видеобутун көтүтүөххүт суоҕа. Билигин биһиги 519-пут. Киммээнэн бээтүт. Инстаграмын эрдэ хитэн эрэбит. Онон доҕоттор тастар кытаатын, баһасы доҕотторгутугар кэпсээн. Лайкты баттаан, комментарийдаан. Вот.